Iwe nebo burua kun papa iwe kapong area vi medicine puit sorang vi dodonon iwarat sabon nori rari karai raralem avi medicine. Gabi yormi magatoren ewe anean kawe wikisin siwe afarafan seri ramaknon ayewin Petrus apureu wikisin egon me urigat tori wikisin egon me oru ayewin Petrus apureu wikisin egon me urigat tori wikisin egon moru may takpan motsawot sa kukun karaw wikisin ibuburu po ande ari sa vari gari iya may magado Menonot se Bible ramak fan itaraban na kirigin erakot akerigit ngeri eu marau meipin. Yevine obo abonada ekia kibigeri eagang obo busen tiburu gabi ofukun anabu abi nuguruk ware we feyot epotori gabi nibon Jesus Christ epopato. O wane asutis ngeri god o sabmud ngeri marawi upon nom fan neverian eko wateriang ngau o wa eri barom nupon o sabmosire god nge o pin non method medicine minne o aferi usunta god ewe bi kuri gevi apin uramak non eko toro bwe bin o bin usun ngang wapin ego te wafe yetu sarawan an kapas ngerikit at yadek ngepusin ngerin ko te pwe merikit ngeri minne a utsea faridat seri ke wakisin sawadore at sipopan rorong seri siapa yadek pwe pusin ngerin ko te pare merikit ngeri minne awatsen faridat even kit seri an kapas minne siapa turi non at fan ikerai ke wagisin amarotea usuntak medicine minne kapas engol amak non earth bible nge kot ekiek amen earth faridat sore subject rat sibwe apur me ageroi usuritage faridere kot nge sapar faridans nge si wata kaya me apur nge terteri usun minne ayenet faridans nopar kabasat faridans soren known god warugusi awewe di usun porausan met mevis non pobudan era tarro bwe bakkean Petrus non sapure wegisire ru mei ekis awewe megis ngerikit bwaron yekwe amakeri re tarwe nge epopan met popun me utsean we Petrus a makke nere tarwe gere ke witan arwas non wegisire epupu da ore di tingang Petrus known Jesus Christ we sokura wa kapung ngeriren kot kawarwas me fin ir choisa me torbas fenon eko feru Pondus Kaledia Cappadocia Asia me Bithynia non wegisin ruara abi awa fin meren sabat kot puriusun netiban ngun mifen a apirigevi wa ne aso Jesus Christ o kuranivet rentan wewet mekiramwe e potsam mogoro ready besiawe di nge Petrus awake geri e torpo geri e witen arwas meko witeven ngeke ra torpas fein
nor kei kiri neri. Non fefadarin kapasen dorwe. Merebo budantak si adori wewe di non nawun ewe fanson me ekei arawas. Soring ta nuguruk lan Jesus Christ. Petrus ap maknir. Pun merebo budantak nga kapasusun arabwe maraweri. Mekawatirawan minne farider. Merebo fari minne apung po yeururun met soring rebo fari. Non ekei di din siapan tori mevi. Me wewe di. Ifan non nawun. Me wede kei soring raturi non efan so. Non tegegis uruon at si posirei. Non kirigirin efan so ni bon munrom a neverem. Kirigirin fanson me ipan kuturong naro fanson ewe king. Ewe emperor Nero. A neverem. Sia sirei fidu de tenin ekewe emperor mi dorong nonteg eusok kun pawan mingau mungau arangang a awires masoan ar neverem a awires elaboran sia sirei menon uru wara mesari soring tan nuguruk on Jesus Christ ye bupun non evanson a watteri nin soring a watte sokun sosot ko tan nuguruk non Jesus Christ ra turi manon maraw ye bopura bopudan nor wagi siraru ngera bo fokun pawaren e feyet sopo soporan era irawi gawa kura neti pedan non evanson motamotek non fanson motamotek bagitan tamang sokun sosot awaria foren. Nona ididin afen beri we kei arawas torpe a magnerir. Irmin nom non sokun riafu masokun sosot ra tori gaturi non marawer. Non wagisin egon meriat sia popudawan ngia tabodomurin kei fidu detenen wagisin. Ikaw bobo anari ban negari eube karawikisin sei wakisin irigat afan bobuda bobuda on ausibwe akakan pasawren rabo magut rabo marawari rabo feri ururun met rabo feri non wakisiro bobuda on nafas fas owe call to action. Kakan besebes posoreng rabo somewhere de non marawen minne ururun sokun maraw rabo marawari. Kabasen pan besebes pur rabo kabasirawan me afrawat tuman norarigiek. Koe naurangun feyet minne afen farider. Non wagisin urigat pobuda seria karawi gisira rausi bobari di God ewa severat sawon Jesus Christ punon antong mila barab a aubu sefari gitreran Jesus Christ maraw sefan seri maro a ura gitren apiruguruk mi maraw nongonongun posibo papa non soporon nawagisin urigat pue a ura gitren apiruguruk mi maraw non wagisiraru arrobo fokun papa ren ekei feyet panoragun marawan soureng bo esir bagarir me marigarir kosokun maraw mariti got urusan papa non marawer non wagisin waru feitiu gari wagisin tiu abari titikin Masawere peri usul masawan medei nonawun manangarawun marawan soding feyet an wagisin waru kapasusun sokun papa an soding era papa esokut nang kapas
Puriei ewe papa mening. Seri wegisin niwu feitiu. Ntore kar wegisin akapa susun ewe feyat. Era ewe feyat esap tikipun. Ewe feyat ese ayoron. Ewe feyat esap morket. Era a isois fan idebi. Ren God noneng. Yebu non sopo-soporon karaw gisira atori nor gisira ngon meurigat. Era ye minne. Ye popun abung faridat soring. Aor nagaragun mekianin minne nonabun soring rebobarofan. Nagarang ore keve thoughts medicine Petrus afan kabasusun. Ya bo puta ore wigisire won meurigat ngara ye minne. Afasun pusin ewe fas e viber kabason iga maknon e bo puta ore fas dio. Therefore, for all these reasons, purake bobun mewewen medicine ye bobun akabasusun marawat soureng. Non eke wigisin may weretar non ekot ngingin ese atibawarawar me or arerenon. Ekewe fasiafen wow era osibwe iga owe. Non eugigin ngafen gigin command. Afer eugigin bakabasen bo yeben si bo furry. Soudeng ngeke arawas Petrus et makngerir sia sile safer kabasusu. Kwat arawas meko witseverir mitorpas fein non ekoleri sia aneari nge evanson mi virus. Waten sosotir mitorong non. Igapusibwa abasa eke iditin kabas Petrus ek kabas me urerir para befering eri wana namun ranamnon yue non ants pusin ek si para me masangau ese mas pun ngingin aparangau me wewengau esap sire me wewe di bete ke arawas mironomno pun tamwang sooreng menon evansong Irminonam in the face of death. When irmi Arab ngeri barabufen mero iga tamang rafen dorong non mero. Yusun non nabun evansu. Nge Petrus akabasusun osipawanre digo. Awa fokun papa. Ye vinne. Si wafer ye keve thoughts medicine. Van sokoran soring. Pada Ivan bebet sokoran itat soring. Pada esokor. Pada ebo sokoran non nabut John Jesus Christ. We egiek Petrus efe federon ni bara wow ke editin kabas ngeri umitan arabas goat and goat me sokora nonawur pun remarau menongorong on sokun nonawur akabasusun feyet papa ning ye bubun ikapusi sapwewe iti eke betot Petrus akabasusun feri dan soren ebung metsi babasa ngese mas meitidet me aparangau wewengau eke ditin kabas Petrus a abasagerin eke aramas porrokofor non urusan sabureu
non e kei so soransia a kanari wa kakaiseri eu e kiek meitidin abwe Wanarong ore kefiat wanarong me on met kod aferi a e mwering git ureren non nawun marawat e koe git min nom non e fiat kod afen feri veritat eu kakan living out e marau siara nom eu kakan wesaptek Soring, esaptek ewe it soring, nge fokun ebobwe ewe soring, norat verfer non marawat. Non nawun fanson me aroriden, me awiris. Fanson Soring especially here me persecuted. Here me dorong non niniba ariaf. Sosot. Fanson niga sesave kitipepe. Pupan punga sibuara fanson susufe. Kerai sokun nuokus Afis non America. Ita be feriden take kaweba illegal immigrants. Yuge ye afer pari aru kusugit. Kawagit me sire kids me weweet at spananam on America no on med atibe me orne finar kaweru. Tori garai sakura sokobaden video me poros rabateda on Facebook. Awatte narangau faridan met mefis mete botori atawi resolve a nuokus he got disturbance non evanson Petrus abake e darrogo variusin non evanson soring rabe fiar oppressed rabe fiar wayress Pada subjek sosodun minne ra turinon maraweren sokun pusin majarin fiduk mebetaka. Ngado ngerin non kogun sosodun berapa fagadari ar luguruk mesen ketiras. Eu non nawun fanson make Kevin katawen osuk. Gewet Petrus egura we baris yake araba sourang ton nugur on Jesus Christ. Ese advice irbo otak opera noravi agagan fan. Ese barurir nge ora feri revian tarrope arabo dori ari sigevi bosap torong non nasukuro sukosu. Ese par advisory berapa makin marar popular identity. Ebedei Petrus eurerir nandu kana ban riafo berini you eurerir obotak soureng non ennetin soureng. Eu kekan soureng berapa Jack soureng. Namelijk niet iets meer zin. Dat kiet soureng. Zie je uitdagen ik kiet soureng. Ik van pugun eet veridat. Er mi uitzel non vervoer. We bopel. Nge ebop menon. Marawat. Ewenon marawat. We may go or kesiwiri. Esabweu
Osun kapas pe Petrus e bobudan non an kabung non kapasen bobudan nere tarwe. Nga afada iewe sokura tonagang apostle feriden ko. Nga sabo non an kabung eri karabas nga akurgerir aidagerir abi non ko arabas mefin abi choice. Esaptek masawan kapung. Nge Petrus a stay diri met me uitzea. Eke aramas rabateberi ir souding. We ir neun God, nge ir mi fin meren God. Nge rabaran rabateberi non ar torpas feit, non ekkoereri. Me duvit, wan non ar torpas, ra torpas ngeri koats nei esap puku bugun. Weir John ekkoereri. Ngaurir abi choice. Nge eki sit kapas ngerir. Weir waseron non feruerben. Ngata magerir. Norongon met kot aferi feri der ngaurir abi wasera on ferufan. Esap abi ton wiribos. Ye bupura pung non edit non wogisirorura. Abi riafo eudek motawaten fansel ebomut pun adorong ekiekin ewe nonnam marau dori fenat adorong kapasen ewe fanson erasia nonnam wan ferifan ngesap kit John ferifan ukit wasura on sopo rona ekiek apa budarin non nere tarwe non wakisin irigat nukaraban erapun noran tong mila barap obu sevari kitreran Jesus Christ maro sevan seri mero obu sevari kit ren antom on efiso sabor wakisin ruar medera pun ren anten mi somo amarawakit ma Christ ewe kapasen Observan non marawat. Sa we are here, sa repentance, for regeneration. Observan. Ewe esorat hard non. Papusin an godangang. Pakits mi meron non tibis. Ewe Paulus era esor ren tu fitin si pokuta god pakiton ugari god non marawat. Ebusin god kutakit ren antong mi sobo. Yevet Petrus era pagiden antong mila barab o buse varigits reran Jesus Christ marang sevan seri maro tetenetin ekiek me wara rausun maramarun le diben god faridat ngawan arguru gerigit wesetek me fibe kieki ngabusun pan fer webine esetawe beret antawe pagiden pusin god reran tong mila baram furry feritats ayewin nore ikakun maram ayewin nore ekesiwin nonawun wasi bodo seri nonawun ton meron not tibis ton nonawun ton arubava begitan tibis ngeren an obu sevarigit abarawakit sevan seri mero geri maram eu agagen ubebet angod Ebu non saporon met de Petrus aurora we beseger je keesoren. Akabazusun action. Akabazusun fuffer. Nangarongen ebu daren pagiden awa observan non marawevi. Ebu puro furry je keesokun fuffer medicine. Je girin me utse ervaring dat spoen ikke batat medicine Petrus akabazusun. Besoreng reboferi non edidin awi soreng obo soreng non pugen enetin wewen nge abung me atufits wegiden sia observan ren ewen mefen on marot wisin god obuse varigit wasi pamar wisin god abarawakit sapkit sekutago god ekutagit
Wanporon eke kabasen aurer ma betekun an Petrus pesepes ngeri ekwa saureng irmi torbas fein irmi turi eke sokun sosot meria fuiga nenni non wegi sinagon muriga abu budawana idin yebinne obo awonada ekiyegibi ngeri agang non nafas yebinne re budana ogisin tia kuri o fasin merga therefore not fasin merga era fas ni ban si bokura wewen taboto urun ekot tetenen fas me ekiek rafen kapasusuri kara akom yebo pun narong on ekewe thoughts very sini wa dorong non kapasuntu kara ye min narong or ekewe thoughts very sini saboron narangun me tufitin me pungun posibayan non wigi sinangon me urangat ara obo awanada ekiyekibi ngeri titigin for Petrus kapasusun non medzeresin me awewen ewe fasaver wow saureng obo saureng obo marawan saureng ye buburesa barang awe semuan an Petrus ureri kowe arawas tan nuguruk non Jesus il saureng non nukaraban riafu ngarerir obo mari digo obo papa purapum ye non nawun saureng wasi pomari digo ngesi papa dan metot medicine our Norong or kekapas en feyert medicine Petrus afer wadi we ye masoan e feyert ferite no now gisirawan murgan ye binne obo awonna ki gibigeri e agang obo businti wurgebi ofokun annabu avirgurgwan e we feyert e botori gebi ni bon Jesus Christ e bo pato warirata kerai titin manon Tamagun tiagun non fasin merga. Redera fas awonna kebi preparation. Era fasin creek manon na wagisin. Pari ye ngese kabasusuri ga serera fas prepare ika preparation. Era eu iditin fas Isesire awewe not fasin tu. Nge not fasin mergarak. Curd your loin. Ep kapasan fefe nuk. E fas not fasin mergarara. Curd re awewe eu sokun fefe not kapasan creek. Era encircle. Kepo fedi geri ru karabu, apandi geri ru karabu. Eri epo ye fasa. Kepo fedi apandi geri ru karabu. Kot sokun kapasen tu ren kapasen fefe mior seribas mior puke kara iketek met ngausire. Ye popun ni borwa resin eki met sokun e fefe non kabasen creek era kapo encircle kapo fedi apandi gari nukarabu iwe sisirei ye tegugun meti botori awe ngeye e fos Petrus erer kapo apandi kapo fedi nukarabu non kabasen eke aramas rawe weidi we fouder mesokun vrouw verkoof mitam bedu tori beteriwe ni pon rapo magudikut ne feryagang ikarapo se iwe rapo tabang awe ne po ni kofif beter non ne purun ferwe we ye ekiek Petrus era ko po fedi ru karapam ko po nubada ne pururu fom ko po fedi ko ke sap tabang Kepo amana etuk
Kapatabat, pakaposit, non awagang. Yevet Petrus, Eura. Yevine obwe amonna ekiekivi, ngeri eaga. Agang, ika iti din Petrus kapasusun, kapasusun, ferfen nukara. Nge rios ngeri masawan me ekiekin masawan non arekie. Warapwe aiwura me atai sokun ekiek minne esap fit ngeri. Epwe epedi ar agagen meronawun me marawan sauden aruguruk me uda orar nuguruk non Jesus Christ. Minne sokun ekiek epwe epedi atai ma ausuk suka ma atabangawa ekiek meiribet fariden soul epwe katar ang sapo-saporon non na wagisirangon merigat ngari wagisirangon meruaru ero obwe non wagisirangon merigat obwe businti wurugawi ofokun anawo awi luguruk on ewe feyot epwe tori gawi dewan Jesus Christ epwe pato epwe budar wagisin ruaru itak sabwe era ekiek obwe ane asojis ngari kot osab mut ngari marawi epwe nom fan neveramen eko materi yang ngau oayari barom ni borosap mo sirei kot non era kirikirin seri era ruan lain non wikisin egon bergat era wabusin timur gawi gawi pantorong era fos Petrus sepan neure ewa fosin mereka awewe era fosin krik Petrus era fos era sober Abi biwewe de fosin mereka even me sober wewen esen nam fan neverian sakap alcohol Eva sigar wiri wa rokun ategiek Begit mi adet ngeriban sia mesan nam fan neverian nabetat wesakorion pan nura adetit sia wewe diusun ekiek memarau min nam fan neverian ebetat alcohol Petrus era obwe sober. Era ekiek era obwe tetenetu kapelen sirima akurufada ebigiek. Osap nam fan nevereben otmetat iga ebwedeverigen. Webwetek fariden ko. Eikakun soren Era sipo pautara sokun ekiek minne esefit pepo para tabanga aribaki ngawakit ngesipo pan afata utsuki ekiekit ngeriko ewe neverevin kodetek non marawats me ekiekit ngesisapan nam lorot sokun influence bebe ebo neveraro at ekiek ebo wenetar non pan awewere ekiek at ekiek esap suwaruan esapan bye nge ebotek balance me warawan ngeri fariten ko nore marawan soden non sopo diwan ekara khot wegisin si wegis abu tiraron non wegisiremon meribu egon moru nge obo pinon metat medicine minne aferi Musuntek kot ewe bi kuri gabi abin non wekisin egon moru ebo budaon ididin meyotse esaptek practice esaptek pan erari ika esaptek Wanporon verferen siremak non nerds kei Bible megan soon kwa ididin non wekisin egon moru aban or edidin era pun amak non ekwe tarwe maybe era ididin sabira wira sibo kira nor ke wagise era ididin Petrus awadin non ekoti didin amar murin amaret pun amak wewen popun wa sibo feri ekewe thought medicine
pun amak. A awewe, a arisigarikit, a awaragarikit, posipo pin non marawat pun amak. Medyo amak. Sako-sakoran, medara pasau bopin, usun ngang wapin. Era image regara Dios Petrus, ne panero non naididin. E kotra aidagari iga abasan naididin ra action form. Pun e kot verfer mamagidigit mi longrong on awewen mekayen mepopun. Pun amak aron God era obopin pun ngang wapin. Non ekot verikisu awewe egiek usun nuban transfer moda ka fiberglass. Raferian sekita akom ra aururu geri pui fausun ururun. Yue awesen sekita yue rabu budere furry and fiber menon sekita. Furry dori awesiro yue ra utau ewe mota seri ewe sekita. Ewe mota tau nge naparapancek ewe sekita, parirancek ewe naparap ewe mota a naparaperi. Iwe ye ekiek pun amak minne amak aron sioa opopin pagang wapi. Esebung marawat meferfert ebo sokoraseri ewe ususun kod awatan farinat. Nonnabun posoreng rakegeri borabo nonnabudi marawari sepan difirifin fanson kiramwe riafu. It is a declaration wa buerora mafadara metkod aferi non marawat wa abarawakit seribar wasia ideri even soreng even son nuguruk non Jesus Christ wa yebobun soreng obo soreng engko de ba feyet an kapas Cristo eu sokun marau mende pusin kota marau ni maraon pin Cristo ren ekiek meyot sa torong don di pan sa akau sering sama tua emman ngani kiekin ekeu kisin minne Petrus sa makke ngari ko sodang don oi pidon fanson sodang remi tonong don riafu ninni afan panor kotra mero nge aurur Petrus sa mak ngerir rapat jamari marawan pin eu sokun marau minne kot mi pusin firada mi pan pusin tiperi puesap ijek kot noran pin ngapan neun mensin rapapan pin sun met sa rong an Petrus at sama dia kay sodeng medicine minne au preferi epopin usuntek ewa ker kami kot apin to non ewititin anduk esap amacen eseraga ya amacen iwa apin iya samacen iwa aparina au pepin Kirisyo pun amin parfat met popun si pepin au pepin pun ngang wapin pusin aron kot ato non iti tinadik Leviticus sa punangon meo aper nga dikitsanakik ekko nang nono fanson yemet au terba tetjamari
ar rupa maraon pin esa pa fisiata pur yang asorosan ya riaf ar maraon pin esa para fisiata por sabtuan mero ar maraon pin ye pun kot apin ikapo si potorong non ekki sokun kini marau may fish ngari ko sodang nono piron fanson epor kapasais patay pan tonong non ria funga wa emandun kot kirisyo si potonong non ria fung amin auta manawan pin marawan pin kot mi fan gadi tak non ko aramas nom don Old Testament ang dikit parosan an kot macen panon aramas rapapin piron aramas mejak akan diwin an kot macen iyay apan ngari da kusudang don piron fanson Petrus mekko John kaya padiyetak ngingin anawa pasan pon pesepes adu kuduk ngari eko muy jefan akan mak ngadir au pepin tori pan sodeng au pan pin ya padiye afat fara cikarai kit sodeng kit sai tani non kot iye pan tipen kot feritat sipot pin pata sipot pin pun kota pin iye cek paduan sisa pun pasipang asaros ni riaf sisa pun pasisa tuan mero sipot pun kota apin